posachedwa apa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 15 May 2026. takhala pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi amene amangoyima pa chilungamo ndipo sindimagawa maswiti, sindiyikira wina aliyense kumbuyo, sindiyikira kumbuyo mediocrity. Ine nimangoyima pa chilungamo, ine si wachipani, ine si wachalichi, ine nimangoyimirira Malawi kuwalankhulira chilungamo chimene akukumana nacho mavuto osiyanasiyana mu dziko lawo la democracy. Lero nkhani zathu zikulu tipita kumachinga makamaka mu zoni imene iyi ya Mulomba kumene masukulu 15 akulira chifukwa chokuti munthu wina kuzera ku unduna wa zamaphunziro makamaka ofesi ya zamaphunziro kuliwonde kumachinga ya abera ndalama zokwanira 510 million kumpasa contractor mu programu ya MEREP ndicho linga kuti apase mabloku okuti amangire masukulu awo osiyanasiyana m'madera mwawo. Koma kuchokera pa 5 May 2022 pakana lero contractor amene amakhala paliwonde sanabwerese blokolo imodzi. Komanso tipita ku Chonde Mulanje kumene sokuwabedwa autoclave chimachini chimene amaphikira ziwiya ndicho linga kuti chiphe majeremusi chimene akumulanje district hospital anabwera kuzachiba chi autoclave machini amene otentesera kapena ophikira ziwiya zosiyanasiyana zisulo za muchipatala ndicho linga kuti Dr. Anamalika akamabwera kuzayendera chipatala cha Kumulanje azaone ngati pa chipatala apo zonse zili bwino chikhalire icho aba autoclave kwa Chonde Health Center. Koma tisanafike kumeneko nangofuna kuti ndilankhulepo za nkhani imene yachitika zulo ku Lilongwe pamene president wa MCP ojama chedwa kuti Lazarus Chakwera ndi gulu lake athiridwa usi okhesa msonzi. Iyi ndipo ine ngati sindilankhulapo ngati president wanthu osauka ndi kuti ndalephera ntchito yanga. Choyambirira ninangofuna kuti ndineneretu kunena kuti zimene zachitika zulo zija kuwathira anthu ajatiye gasi mu dziko la democracy sizinakhale bwino. Ati tikwenera tichite condemn zimenezi in strongest terms kunena kuti sizinakhale bwino former president wa dziko ndikukathiridwa usi okhesa msonzi pasala pang'ono kukomoka kwa amene ife timamuziwa tiye gasi kwa amene tamubwira ife makamaka ine chifukwa inetu nthawi ya ulamuliro wa MCP ndenda mubwira tiye gasi abale anga ndi opsa kwambiri. Tiye gasi samagawa maswiti amataka kulowa mphunomo ndi m'maso iyo maona ngati uli ziko lina lake ziko loopsa kwambiri. Chonje zimene zachitika zijadzulo ni nkhani yomvesa chisoni ndizija ndi nkalankhula zulo lake za political intolerance kunena kuti andale akuno samafuna kugwirira ntchito limodzi chifukwa kafukufuku amene tapanga ife tapeza kunena kuti MCP anaitanidwa, even banja la Kamuzu lidali kumene kuja, even leader of opposition adali kumene kuja. Koma mtundu wina kapena kagulu kena kanasankha kuti iwo ndi ozimva asapite kumwambo umene ujawo umene anakonza aboma. Ili ndi vuto limene tili nalo ngati ziko. Choncho kuthiridwa tiye gasi kuja sikunakhale bwino, mwina akanangolesedwa kuti asafike kumaloko kapena iye ayikuwalembera kalata kuti zimene mwakonzazo musapange. Koma kufika saizi yomuthira president wa ziko lino wakale kumuthira tiye gasi limodzi ndi anache limodzi ndi aja omusatira ngati akunkuyu tinaona Richard Chimwendo Banda tinaona pamene paja sizinakhale bwino kweni andi tunayenera kuti ife ngati ziko tiye tizikhala mololerana. Koma vuto mwina lalikulu limene lilipo ku MCP ndi kusavomereza
kunena kuti padakali pano amene ali pa chiwongolero si inu munalephera. Amene ali pa chiwongolero ndi Peter Mutharika ndi anthu ache, munayeneranso kuti mupereke ulemu. Izinso inu musayiwalire, musalire leroli chifukwa matiye gasiyo ndenanso to MCP mwathiratu nthawi yanu ijayo. Mwathiratu anthu amene amangoyenda mwamtendere kuwathira anthu tiye gasi, kuwamenya anthu, kuwakhapa mkati. Izizi zisakupwetekeni lero chifukwa amanena kuti nkhonya yobwezera ndi yopweteka. Tingochita kondemu kuti kunena kuti sibwino kubwezera zimene anapanga anthu ena, koma iniyo munayenera kuti muzindikire padakali pano a MCP kunena kuti nthawi yanu inatha, andi munayenera kumapanga zinthu posatira malamulo. Chifukwa ikanakhalanso nthawi yanu ija mukananenanso chimozimozi kunena kuti anthu amene wawa sanatenge chilolezo. Mwayiwalira nthawi ija tinkapanga mademo, si inu amene munkapita kumakanena pa radio kuzera kwa akulu anu achipani osogolera chipani chanu makamaka mboma neneri wa boma akunkuyu kumanena kuti aboni kalindo kapena jena DPP osanatenge chilolezo ankangoenda chonjo wa polisi amagwira ntchito yawo. Munayenera muzindikire kunena kuti inu munalamulira ziko lino nthawi yanu inatha, ndipo munalephera chisankho. Amene akulamuliranso ziko lino ndi anthu ena. Munayenera mupereke ulemu, mukhale ndi chisanzo, chipani cha chisanzo chosatira malamulo. Kodi nanga aja akhumbize chiponda tidaona aja, kodi amene ajasiya MCP nanga ujayo Simplex achithyola amene tidamuona kumwamboja, kodi amene ujasiwa MCP? Nderero musamalire, mukuyenera muziwe andi ndikukhulupirira kuti kumene muli komwamva kapeni kabwino chifukwa amene chatu nditiye gasitu kuteko kukupweteka mwene mwamva inu kupweteka kuja nimeneso nimamvera ineyo ndi anthu ena mukatithira tiye gasuja timamva nyunyunyu ngati amene ujayo. Ndikukhulupirira kuti kumene mwagonako mwakumbukirano kunena kuti tiye gasi si wabwino. Mmene tikamuthira boni kalindo wa misala uja akamapanga mademo amamva kupweteka kusala pang'ono kukomoka olonso kufa kumene chifukwa nthawi inake simunamuthira tiye gasi sotu ku Queens kumene munaphako sotu ana mukukumbukira. So inuyo munayenera muzipase ulemu. Tikanena kuti a national event ikuyenera kuti ikhale anthu onse azitenga nawo mbali. Mwina ngati kapena analagwisa mwina ndi aboma mwina sana kuitane koma uthenga ukumveka kuti munayitanidwa. National event si kuona kuti uyu ndi ndani. Kamuzuja was a national asset. Tinayenera tonse tikhalire malo amozi. Koma ino mafuna mpange mwambo wanu kukhala ngati ziko lino mukulichitanso control bendi inu ndiye ndi zimene zijatu mwanziona anzanu akung'amba naeni. Apolisi omwe aja mukatuma nthawi ija kumatithira ife tiye gasi, kuma amenya DPP ndi zipani zina a Ford, kuma achera nsewu wa ujeni wanchesiwu President Chihana atapita kumaliro le kuma athira tiye gasi ndikuma akhapa anthu. Lero tuni zimene jamwaziona zija akung'ambani ndipo ndi apaja mmalira inu misonzi kung'amba kukamwa. Taona ni akumuthira ujeni president tiye gasi. Sakuchita buno nthawi imene jaso anthu ena so ankanena so kuti taona ni akumuthira boni kalindo tiye gasi. Taona ni akuamenya ujeni a DPP pambowe. Ndi zimene zotu mwaziona. Ziko lino ngati sitisamalira pang'ono ndi pang'ono muzalo wa nkhondo chifukwa muli a lot of political intolerance kusagwirizana ngati ziko. Tinayenera kuti asogolera zipani zosiyana be it UDF, DPP, Ford, UTM, PP mukhale pansi pamozi muzikambirana muzicheza bwino osakhala zimene zachitika zilolija. Andi mukandifusa ine ndikuwuzani kuti sizinakhale bwino pamene pajapo aya kumuthira tirekeze mene ali ngati Bakiri Muluzu ja kumuthira tiye gasi. That's very bad. Joyce Banda kumuthira tiye gasi. That's very bad. Mukanapeza njira ina mwina yo alankhulira than kukamuthira former president tiye gasi. Taona ni maswaja anafira. Ndithu kulira wina alesa malira ngakhale wankulu komanso ngakhale wang'ono. Taonera zilolija tiye gasi atang'ambika kwambiri makamaka pamene anafika pa galimoto. Tinaona wankulu maswaja atafira. Koma ndi chimozimozi semene zimakhalira nthawi imene ijayo zinkakhalira nthawi imene ijayo kundithira ine tiye gasi munthu osalakwa. Kani athu ya lero tikupita kumulomba zoni kumachinga kumene masukulu okwanira 15 amene analandira chithandizo mu program ya MERIP
imene ikumanga masukulu osiyana-siyana amabloko madera osiyana-siyana muziko lino. Sukulu ina iliyonse inalandira ndalama zokwanira koyambirira ku 34 million kuti amangire mabloko pa sukulu pawo kuzera kwa mahedi, kuti azikagula zipangizo ngati simenti, azikagula penti, akagule mawindo, mabloko, ndalama zochuluka kwambiri. Andi anapezeka kuti sukulu ina iliyonse yapereka 34 million. Mukayiona nga 34 million times 15 schools ndi 510 million. Koma ndalama zonsezi zabedwa ndi contractor amene amapanga mabloko pafupi opposite ndi azibambo uko kuliwonde. Mabloko amapangira chapa ntubu yapo sanachite deliver olo imozi mabloko. Andi panayenera kuti unduna wa za maphunziro mupite kumachinga ku ofesi ya za maphunziro mukafunse kuti kodi mu program imene ya MERIP masukulu amene achita benefit amanga mabloko yake ati, mukapeza kuti kulibeko bloko olo imozi munthu amene kuchokera pa 5 May 2025 pakana lero sanachite deliver bloko olo imozi. Nkhani yakatangale kuno ku Malawi ndiyo kula kwambiri, kusonyeza kuti kunena kuti akulu so jenaza maphunziro kumachinga ndalama imene nkutheka kuti anyambita nawo. Ngati sana nyambite nawo, why are they not taking action kwa munthu amene anachita kumusankha iwo? Chifukwa anachita kumusankha iwo ndikuwauza mahedi wonse kunena kuti mabloko muzikagula kumene kuku opposite azibambo bara, muzikagula mabloko kumene koko pakana lero masukulu 15 ndipo maumboni alipo. Olo kukhoti tikoza kutengerana koma maumboni alipo kunena kuti contractor amene hii sanachite deliver mabloko pakana lero, ndipo mahedi ambiri akudandaula makamaka mu zoni ya Mulomba kumene masukulu 15 anatengeredwa ndalama zawo zokwanira 510 million. Simaseweratu kundipasa ine ndimva kuzizira kwambiri, koma pakana lero maprogramu amene wasakuyenda. And it's not only in Machinga, kuli madera ambiri mbiri panafunikira kuti anti-corruption bureau mufufuze mpeza kuti muziko muno muli za chinyengo zambiri monga mene tinanene na za kunchinjizulo kunena kuti anthu ambiri akubera mabungwe ndi maiko ndalama zawo. Nkhani yathu yomaliza lero ndiyo khuza kubeda kwa machino ochedwa autoclave kwa Chonde Health Center ku Mulanje kumene district medical officer wa Mulanje anatuma anthu kukatenga autoclave imene hii kwa Chonde Health Center. Autoclave machini amene amaphikira machini anzake kuti muna bacteria kapena zilombo zosiyana-siyana zisakhale machini menemu. Anaba machini amene wa mosasatira malamulo olopanda kalata kuti anthu adziwe kuti machini amene wapita kuti tikunena panopa machini amene ali ku Mulanje District Hospital. Ande anyake akwachondeko akudandaula kwambiri chifukwa izi zachitikazi azakabwera anthu opanga audit ndi kuti amene atazakhale pa milandu ndi anthu amene wawa akwachonde Health Center. Ndiye tikufuna tuulule pano kuzera kuti uthenga umene upite kwa inu Dr. Dani na Malika kunena kuti muziwe kunena kuti machini autoclave aku Chonde Health Center komanso iniyo AMP yakumene kwa Chipungu mukuyenera mudziwe kunena kuti ku Health Center ya Chonde kulibeko machini. Inuyo muyenera kudziwa kunena kuti anthu akudandaula oti ntchito zokhuzana ndi machini amenewa zaima kwa Chonde chifukwa chokuti akuluakulu aba machini kapena atenga machini mosasatira ndondomeko aku Chonde Health Center kupita nawo ku chipatala cha ku Mulanje. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.